Si Akashvani Itanagar, silo Tenla Pol ga loru gola alo 2 tarik 1 gali are sogo. Sirga galo mengken agom menlen jire, mengken agom menjine ngo Marbam Jirdo. 2015-16 anyi hokke ngoik des sogo multidimensional poverty lo renanyi ye 24.85% ne 2019-21 anyi oglo be anyi yala ku 14.96% go be rige ku ba emla mero National Multidimensional Poverty Index em NITI Aayog e molen jila mengken jitu. Oke ine ne anyi nyingo ara sogo ngoik des soke 13.5 crore nyidum go be multidimensional poverty lokke nengge kuba emla New Delhi lo mero media nyi gaddem NITI Aayog CEO BVR Subrahmanyam bu mengken jidula ngoik des sigi 2030 anyi adama be sustainable development em phala de do emta jitu. Oke dolu dolu gadulo chin nyima open dopa tipa mane leke lok 32.59% ne 19.28% go be nyum ridoku emla bu mengken jitatu. Drug trafficking sigi des ge pugo pago aba nyumem modir ma be national security aba sigim chin alma be rumomen mode do emla mero New Delhi lok Regional Conference on Drugs Smuggling and National Security kebadu daglo Union Home Minister Amit Shah bu mendula sigim ritum mentum nam lega be naru sorkar baken go be ager rinam sigim dinchi jiken rudo emtatu. Okke ngoik des sigim drug free des go be monam lega be Prime Minister Narendra Modi kak tak kolo sorkar narcotic abalo zero tolerance policy em riluk getu nam me emla bu mengken jitatu. Okke des sigim drug free India monam lega be naru state government okke agencies gadde leru government em ridum mendum toka emla bu mentatu. New Delhi ge Rashtrapati Bhavan lo mero Indian Red Cross Society ge annual general meeting dudum dudang lo Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General KT Parnaik chin virtually be dumin getu. Okke sim dudum sigim President Droupadi Murmu bu du getu. Okke Governor Parnaik bu IRCS Arunachal Pradesh State Branch lok President be dudu. Okke Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya duga sila business session dudum duga kolochin mero Governor bu duluk mingatu. Okke des okke aturopen guma simono okke kep kep gaddem chin Red Cross Society sigi kadum dadum ge bolo ale de do emla Governor bu dudum lo mentu. Mission for Integrated Development of Horticulture aralo agum lo ke lanam exotic walnut sigim lilen pelen nam abam rikrin nyi gadde mentom ritom nam lega be donyi loken lega be training cum workshop go Tawang District Horticulture Department Tawang lo rigatu. Oke rikulo alia sem alba lipa pepa nam lega be scientific method sigim alba riluk menluk nyapom toka emla rikrin nyi gaddem alolo DC Kanki Darang bu mentu. Oke state ge sorkar One District One Product Mission majib dinchi jido emla DC mendula Tawang walnut sigim alab lilen pelen relpe emtatu. Oke ODOP mission aralo Tawang district lo walnut sigim lilen pelen dobe emla state government le moge do emla District Horticulture Officer Sepior Rehman bu mengken jidula Tawang district lo exotic walnut alia sem state government 50,000 meya go orge ba emla mengken jitatu. Tangad nun galo mengken agom sim Akashvani ge Itanagar kendra lokke tapanya du. East Kameng district ge Seppa, Bana okke Lumdung moko gadilo East Kameng police Nigrani project aralo CCTV camera ke 32 apugo adak adak moko lo moluk gege ba emla mengken jidak. Oke soke 8 apugon ne gari lok number plate tem aue kachen gene automatic number plate recognition cameras eke emla mengken jita dak. Oke sigim molek kuname negene ageranam rulo mego rigur kago riar kulpe emtatu. Oke district lo alman law and order situation rinam go kala, alman nyil sodo ager anam rinam go kala, ribo lochin police gadik ager anam em sok camera gadi sok kal dola, riken yar kulpe emla police e mengken jitatu, oke police gadde chin checkpoint, nakas, oke check gate, patrolling lo, alep ager rinam rima em chin kala reku emta jitu. Kenlo inene teri alo go All Papum Pare District Border Student Union em ridum kola Gumto Circle Officer Taya Yullo bu Papum Pare District ga Gumto check gate lo Inner Line Permit checking cum awareness drive go rigatu. Oke sogo 150 nyidum go ba allu ba ILP kama tola gate ara lo aluk neke gakpa tola bunnem state ara sogo anam lega ba ILP ga dinchinam aba mentom nyadula arunachal-ilp.com portal lo indola online bachin e-ILP molado emla nyi gaddem mengken jitatu. Poripota abam yombe ripemen pe lagi dodu okke yona abalo poririken dodu egam student gaddem mentom ritom nam lega be Project Paramarsh go Department of Labour and Employment okke Model Career Center baken dula West Kameng District Administration e kenlo Bomdila lo rigatu okke sogo Bomdila lok Shanti Deva Vidyalaya lo class 10 students gadde mentom ritom em rirap gatu. Okke alo lo National Career Service portal abam chin student gaddem dinchiru be mentom metom nyatu. Ke si ater dagla siriga galo jin kok mene mokok jiduna. Tan gadde kaju buge romin ge gogir gong lam lugo talaju.